Mandy Watkins, merch wedi gwneud ei marc. Magwyd Mandy yn y fali Ynys Môn. Aeth i ysgol uwchradd Bodledern ac oddi yno i goleg Prifysgol Bangor a gwneud gradd mewn busnes a seicoleg. Erbyn hyn mae'n briod â John ac mae ganddynt 3 o blant, Hugh sy'n 25, Ned sy'n 15 ac Elsie yn 12 oed. Ond sut mae Mandy wedi camu o faes busnes a seicoleg i arbenigo mewn dylunio mewnol, gan nad oedd ganddi unrhyw ymwybyddiaeth o'r maes pan adawodd o coleg. Ei swydd gyntaf oedd swyddog marchnata gyda chwmni dylunio mewnol yng Nghaer. Ar ôl bod yn y swydd am beth amser, dechreuodd gymryd diddordeb yn yr ochr dylunio a chymryd ato'n hawdd iawn. Fel yr rhan fwyaf o fonwysion, roedd ganddi hiraeth am Ynys Môn. Felly, dyma ddychwelyd am adref a gweithio am gyfnod fel labrwr adeiladu yng nghwmni ei thad. Hynny, roedd y chwiw dylunio yn dal yno, a gwnaeth gwrs proffesiynol yn y maes tra'n gweithio i gyngor Cefn Gwlad Cymru, ac yma y cyfarfu a'i gŵr John. Yn ei amser sbar, dechreuodd ar brosiectau yn dylunio tai, ffrindiau a chydnabod. Dyma benderfynu yn 2010 gadael y cyngor Cefn Gwlad a sefydlu ei chwmni ei hun, Mandy Watkins Interiors, ac ymhen 3 blynedd agor siop ym Mhorteuthwy. Mae llawer ohonoch wedi gweld Mandy ar raglenni teledu megis Dan Do gyda Aled Samuel. Yn ystod y cyfnod clo, daeth mwy o waith teledu, gyda raglenni newydd fel Lle Bach Mawr ac yna Hen Dŷ Newydd. Yn 2022, cafodd ei dewis i fod yn gyflwynydd ar Wales Home of the Year BBC Wales. Roedd Mandy wrth ei bodd yn cael busnesa'n rhai o 2 mwyaf moethus Cymru. Sut mae Mandy mynd ati gynllunio tŷ ar gyfer cleiant penodol? Mae'n bwysig dod i adnabod y cleientiaid yn dda a chreu perthynas â hwy. Bydd yn ei cyfarfod yn ei cartref ac yn gweld ei ffordd o fyw gan holi pob math o gwestiynau. Bydd yn gofyn iddynt anfon lluniau o stafelloedd maent yn ei hoffi mwyn cael syniad o'i steil. Yn aml bydd yn ei herio gyda chynlluniau mwy cyffroes. Fel arfer, ar ôl cyfnod o gydweithio, bydd y cleiant yn ymddiried yn Mandy ac yn hapus i fentro. Teimlai Mandy mae gwaith dylunnydd yw darparu par o lygaid ychwanegol sy'n gwneud y gorau o'r gofod sydd ar gael i ddarparu lle byw deniadol, ymarferol a thrawiadol hyd yn oed. Fel y gwelwch, mae Mandy yn berson prysur iawn, ac ar hyn o bryd yn adnewyddu ei gwefan mandy@spacelikethis.co.uk. Byddai wrth ei bodd yn gwneud mwy o gyfresi teledu.